bestellt von euch Scheine. Freude sein für Vabandage, sünnika täna paikmada võiks. Kui käi perse! No nii, poisid, täna korvpall, indele, paariks loen, ühed sinna ja kahed sinna, läks! Esimene,
Peina. Kolmas. Esimene. Peina. Esimene. Peina. Esimene. Peina. Kuule, see auto on nagu mingi mänguauto siin on siin. Kuule, pärast me saame selle pingi... Oi, bläed! Pärast me saame selle pingi alla visata. Kuule, üks halb uudis on, seda pinki ei ole vaja. Ma tulen seda vette ette. Ei tule praegu. Näin see kulisevad. Saksa lambaterjer. Eile lõpse ei saa. Siia noolikesse tule. Väikese ratas, tule siia. Väikese ratas ja filmime.
oleks hea asja. Ha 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 ha!